King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting mayna kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Yanasa. Kekayu ngan, yabe tala pu king kekatang panalangin king misang iti ring makatuki, para king kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang pamilya, Christian Gosum, Emmanuel Santiago, Elsa and Romano Castro, Elvira and John Dumapit, Lazaro Santiago, Vicente and Juanita Regala, Marvin and Cheryl Regala, James and Margie Supin, Dave and Maricon Sterwalt, Brian and Marlene Letter, Marquita Dizon, Bobet and Lenny Cruz, Rafi Lapira, Adolfo Garcia, Precious San Santiago, Randy Bautista, Tess and Aris Osorio, Hilda and Matthew, Topper and Len, Rosalyn and Jerry, Claire, Eduardo and Jack, Joey Bautista, Jonathan Beverly, Narding and Teresing Bautista, Emmy Gabriel, Peter and Aurora Torla, Elena Castro, Irene Cruz, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Blesa Pimuar, Almario Sikat family, John Benedict and Nina Salonga, Rufina Bauge, Natividad Ocampo, John Nicolas Bauge, Angelino and Paul Vincent, Aurora Francisco Jr., Rosel Freddy Froilan, Fritz Ross Francisco, Romana and Lilibet Ocampo, Roy and Remy Between, Alfredo Jr., John Alfred, April, Anika, Aliana, Alicia Kayanan, Joseph Alfred and Majel Salonga, Abelina Salonga, Jose and Juliet Rivera, Joel and Ann Inco, Josie, Jack and Jimmy Inco, Nicolas and Amy Sikat, Manuel Epipania, Doc Mike, Lisa, Marvin and Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Juanito, Aime, John Joe, Jolie, Javier, Melchor, Clarita, Ryan, Mau, Victor and Bensi David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Eric Deutz, Santiago Tantingco, Joey Tantingco, Santiago family, Pangan family, Parin family, Nereo Tantingco, Joan Dizon, Kenneth and Annie Tumbukon, Jonel and Cherry Dakutanan, Felix and Ellie Dizon, Jimmy Dizon, Feli Iyamizu, Yoli Churukubo, Patricia Icoma, Joanne Pusuco, Judy Simeon, Josephine Inco, George, Flora and Dave Tambolo, Michael and Nancy Tambolo, Sichel and Shakira Tambalo, Ariel, Aaron and Paula Sanchez, Arnold, Yvette and John Sales, Dolor, AD and Lutgarda Sanchez, Elida and Iris Sales, Bethan and Doc Sales, Krypton and Edna Sales family, June, Wilma and Nasser Ray Sanchez, Louis, Joyce and Kelan Bangcolita, Christopher and Hazel Bansil, Pete, Zenny and Crizen Manlugon, Case, James, Madonna and Lucas Manlugon, Lester and Janice Manlugon, Daniel and Corinne de la Peña, Ailey, Ethan and Estela de la Peña. Para king makapasubaling kayadwanan ding makatuki, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Jesus Tayag, Reina Angelita Lili, Ralph Gabriel and Ralph Gian Sapnu, Romnico and Erlinda Alili, Magtuloy family, Alvin Layson, Einar Bisel, Estela Borlongan, Lito and Mercy David, Kens and Kay, Kevin and Pam, Kanoa and Bernard, Yenaila, Yeuna, Kian Kurt, Brianna, Panting Bitug, Vicente and Juanita Regala, Marvin, Sharon Regala, James, Margie Sutpin, Dave and Maricon Sterwalt, Brian and Marlene Leiter, Nel and Arlene Nuki, Perdi Nuki, Vincent and Joan Thea, JR and Jonah Cancio, Doctor Ian Philip Roman, Paul Wadman, Boyet Roderick and Rexen David, Jason and JR Chua, Fatima Judith Ruezo, Francis Joy Ocampo, Brian Datu, Erickson Eliezer and Edmond Ramos, Christine Dayan Santiago, Ruth and Leo Chris Manlutak, Marcelina Diomar and Ivy Santos, Ashley Inro and Aldrin Paul Santos, Roselyn May, JJ, Charmaine, Mac Mac, Jeannie and Sky Between, Minerva Bisda, Concepcion, Carissa Marie, Charmaine Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Arcel and Sangrila Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Rolando and Catherine Sebastian, George and Pat Torres, Herbie and Ireland Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Joseph Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike Melody Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Derek and Lisa Pineda, Janina Rivera, Kyle and Jacinco, Carol Liangco, Emma Recaro, Fredelito Ruezo, Elpeda Manipor, Ena Dimaun, Jesse and Cathy Rodriguez, Jade, Charm, Junjun and MJ, Manlulu family, Charmaine David, Ezekiel Manuyag, Lito and Chona Manuyag, Jeff and Cherry Cope, Bansil family, Fernan and Michelle David, Fernando and Teresita David, Marjirel, Kenny and Harold Kayanan, Jose Pepe Gosum, para king speedy recovery nang Jenna E. Dimaun. Para king malagwang kapaldanan ding makatuki, Estrelita Soriano, Wenceslao Cañonero, Priscilla Aguilar, Ori Topsting, Leonelo Wenceslay, Jordana Meseti, Kate Villa, Joseph Gosum, and Edina Between, Apung Usta Guanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Tina David, Bart Lim, Beata Cañonero, Benedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Florencio Lozano, Lota Salenga, Desmond Malik, Jobert Gozum, Paul Christian Pineda, Richie Rivera, Cherry Cruz, Francis Kembao, Minerva and Jomar Kembao, Esther Parungao, Marina Osorio, Ernesto Mendoza, George Inco, Titus Parbo, Imelda Guevara, Edilberta Bondoc, Maxima Santiago, Edgie Tantenco, Maria Raisel Mendoza, Erin Dane Mendoza, Junsen Paul and John Paul Pasion, Leo and Chris Sicharing, Frederick Castro, Clarita Gosum, Marsing Lagman, Aguedo Saagun, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Anjoy Dimagiba, Lydia Giao, Roel Maglalang, Gloria Felipe, Veronica Remedios, Florencia and Vivencia Laksamana, Christian John Guevara, Nenita Cruz, Julito Cayetano, Lilia Caneco, Elvira Flores, Angelina Nicolas, Irenea Kiambao, Abelardo Catacutan, Betty Romero, Restituto Carlos, Juliana Parico, Ising Romero, Cindy Cunanan, Ricky Lusung, Romy Mendoza, Maxine Caballa, Justin Francisco, Arsenia Inco, Josie Inco, John Joan Tea, Romeo David, Romeo Cancio, Euphrasia Valencia, Joseph Ferrer, Christina David, Felix Dizon, Angelo Flores, Lucia Flores, Vicente and Juanita Regala, Roel Maglalang, Epifania Liangco, Melchor, Aime, John John, Reynaldo David, Nereo Tantengco, Fernando Bong Danganan, Shane Tiu, Shane Chu, Hazel Manlutak, Purita Garcia, Teddy Quizon, Carmelito Mariano, Angelina Bansil, Paulita Gulapa, Caroline Ann Catherine, May De Guia, Aime Motol, Annette Dakindanum. Para king kapayapan ding kaladua ding makatuki, Carolina, Policarpio, Maria, Moises, Maria, Roque, Macaria, Herbacio, Teodora, Constancia, Teresita, Carmelino, Bienvenido, Maria, Pablo. Lorenzo Senior at Junior, Doming, Dinga, Dolor, Eddie, Raquel, Alejandro, Angelina, Liberato, Dominador Junior, Damaso, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Zenaida, Hilarion, Cristina, Roberto, Belinda, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Eustaquio, Elena, Severino, Rebecca, Clemente, Sabina, Guillermo, Edilberto, Belen, Gregorio, Francisco, Mariano, Abel Senior at Junior, Rosita, Volet, Nenita, Apolinar, Marcela, Jerry, Jose, Roque, Macaria, Gervasio, Teodora, Constancia, Josefina, Fulgencio, Anita, Salvador, Teresita, Alfredo, Sani, Virgilio, Jeffrey, Jason, Emerenciana, Lucia, Jose, Nicolas, Apolonia, Herminia, Victoria, Felipe, Marivic, Miguel, Maria, Juliana, Monsignor Damaso, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Magdalena, Diosdado Senior, Gloria, Cesar, Alvina, Camilla, Angel Aubrey, Felisa, Marcial, Glenn, Dolores, Romer, Julio Cesar, Raimundo, Maxima, Francisco Senior, Mario, Estela, Casiana, Virginia, Florentino, Juanita, Pacifico, Benita, Jerry, Alice, Gonzalo, Elena, Reynaldo, Lucila, Alfredo, Benedicto, Angel, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Jeneline, Lourdes, Angel, Amparo, Hamilcar, Medalia, Rene, Loreta, Melanio, Felicidad, Florentino, Antonio, Belen, Flora, Melchor, Constancia, Leonila, Quintin Senior, Belenciana, Quintin Junior, Froilan, Antonieta, Julio, Julia, Roberto, Rosario, Rafi, Ignacio, Francisco Senior, Fernando, Randy, Raquel, Charlie, Carlo, Modesta, Feliciano, Erlinda, Miguel, Pasencia, Eni, John King, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, Humbilina, Dominga, Pedro, Ernesto, Catalina, Milagros, Merly, Gregorio, Mylene, Magdalena, Zoilo, Catalina, Berta, Marivic, Merle, Irene, Cristeta, Ireneo, Luz, Perlita, Fortunato, Virginia, Pablo, Bernabelia, Wilfredo, Francisco, Karen, Ronald, ampo i Juan, at ding sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang alang makaganaka karela. Tahimik ta pu para king umpisa na ning banal a misa. lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaliguran kung kapatad, ganakan la minsan pa ring kekatamung kasalanan, pamagkulang king Dios, at anyaduan ing pakalulu ning Dios a Ibpa tamu. Yagkas ta pu miyagnanagnan ning kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ipagkalub mu sana kekami ing kapatawaran mu, at iligtas mu kami king pangaalipan king kasalanan. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Ding sabla daramdaman ku lang bubulung, makapadurut kekatamu ing makapangilabut. Isumbung taya karing atyu king kayupayan. Agyang ding matalik kung kakaluguran, panenayan da ing kakung pangabagsak. Ngarang sasabi, marahil akua nang malinlang, kanita arakap taya at apagbenggansan. Dapot ika, Ginu, atyu ka siping ku. Masikan ka ampon mayupaya, at detang kaku maglupig, mangabual la. Mangapakarine lang alang angga, uling e la malyaring magtagumpe. E na makalingwan kapilan man ing karelang kamarinayan. Dapot, mayupayang Ginu, king alang pamangabiran, taung makatuliran, keka lang panyubukan. Balu mu ing atyu karing pusu ra at kaisipan. Inya buren mung akit ku ing pamagbenggansa mu karing kalaban ku. Uling karing gamat mu karin ku binili ing nasa ku. Pagkanta ye ing Ginu, purian ye ing Ginu. Liligtas na la ring magigipit king upaya da ring taung e mayap. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pakibat tamu, Ginu, ibuklat mo ring mata mi king katutuan dikil keka. Ulitan taya pu. Ginu, ibuklat mo ring mata mi king katutuan dikil keka. Kaluguran da ka, O Ginu, ika ing kakung magdepensa. Kaku ing Ginu anti yang batung maragul a e mauugun, anti yang pader a matibe a babie kaligtasan. Pakibat. Ginu, ibuklat mo ring mata mi king katutuan dikil keka. Ing kakung Dios batu ya waring matibe a magdepensa kaku, at anti yang kalasag ku. Purian ya ing Ginu, ngakung kukulisak, at miligtas ku karing sablang kalaban. Pakibat. Ginu, ibuklat mo ring mata mi king katutuan dikil keka. Makagapus ku karing tali ning kamatayan, tatange na ku ning masalusung agus ning kasiran. Miras ku king bingit ning kamatayan, atyu na ku king oras ning kawakasan. Pakibat. Ginu, ibuklat mo ring mata mi king katutuan dikil keka. Kaniting gipit kung kabilian, ing Ginu ya ing kanakung inaus. King templu na, kakung bosis dimdam na, kakung sainsing miras king panamdam na. Pakibat. Ginu, ibuklat mu ring mata mi king katutuan dikil keka. Ing Ginu ya ing amanu ning Dios, i Kristo ya ing sasalbag bini, ding sablang lalapit keya, mie la manggaman king alang angga. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, pasibayu lang dinamput batu ring Judio, ba reng basibasan. Anya sinabi na karelang Jesus, Pepakitanan da kayung dakal a mayap a dapat ibat king Ibpa. Nanu kareti ing sangkan nung ing pamamasibas yu kanaku? Pekibat da, Babasibasan da ka e uli ning mayap mung dapat, nune uli na ning pamaglapastanganan mu king Dios. Uling magbanag kang Dios kabang metung ka mung tau. Mekibat ya i Jesus karela, E wari makasulat king kekayung kautusan, sinabi ku, Dios kayu? Nung ausan na lang Dios ning kautusan ding taung dinina nang Dios king amanu na, e malyaring payalian ing kasulatan. Pinili na ku ning Ibpa at tinubud keti king yatu. Makananu yung asabi kanaku ngeni, ing lalapastanganan ke ing Dios, uling sinabi kung aku ing Anak ning Dios? Nung e ku la daraptan ding parapat nang Ibpa ku, e kayu sukat maniwala kanaku. Nung daraptan ku la, agyang e kayu maniwala kanaku, karin mu mang dapat ku, sukat kayung maniwala, ban abalu yu at aintindian, king ing Ibpa atyu kanaku, at aku atyu ku kaya. At pasibayu reng penikuanan dakpan i Jesus, dapot ikua na lang apangilagan. Pasibayu yang minta i Jesus king sumagid na ning ilug ning Jordan, king lugal nung nu ya minunang maminyag i Juan. Menatili ya karin at dakal lang tau ring minta kang Jesus, ngara, Ala yang dapat a milagru i Juan, dapot tutu ing sablang bage sinabi na tungkul king taung iti. At dakal la ring taung meniwala kang Jesus karin. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Dakal a dakal pu salamat at tinagun kayu. Asahan ku at lula mu reng simba ngeni pu. At salamat pu kekayung mangatapang at matibe. At pasalamat ta king Dios, maski makananu, e ta pa mituturan COVID. Mumuna pung dili, pasalamat tamu karing kamaderu, kening exhibit gewa da, keni pu king kekatamung museum, mu pin makalungkut, ing kailangan dang iligpit agad, uling bawal na ing mamasyal kareting imahen ngening pandemya. Pasalamatan taya mu naman pu i Loren ampo i Clayton na menakap king kekatamung altar. At pasalamatan tala pu, dinan mayap a oras deng EMDC. Magpasibayu la pu repeat performance karing Estasyun ning Krus keng Biyernes Santo. At magsadya la pu reng babaing organisasyun, ila naman ing manimuna keng Siete Palabras, ala 1 king Biyernes Santo. Nandin pung dimdam ke ing lagyu ku, pekiwangis na ku kang Jose Arimatea, ing mengutkut kang Jesus. Aisip ku, aru Dios ku, ngaku, liban ku na yata ing mag-embalsamo. Liban ku na yata ing maglibing, ngaku, at obat, yeah. So, makanyan man pu, dakal a salamat pu. Mangalati ku pu anyang babanggitan da ku lagyu. Nukarin ka man pu munta, nanu man sitwasyun, nu la man ding tau, nanu man ing kabilian, nanu man ing oras, nanu man ing panahun, nanu man ing kabilian. Bisa tamu o ali, manakit tang taung maburi kekatamu, at e ko pu masisiralub, bisa kayu o ali, atin taung e matula kekatamu. Ini pu ikit na ning Ginu, aranasan na ning Ginu. Dening kasabi na, maibug deng pamugan, e la bisang maniwala kaya, lalapastanganan ne kanu ing Dios, manyabi yang marok, at e la bisang maniwala kaya, anggang dakal no akakit. At anggang nang gawa nang eksplika ning Ginu, e no apatuki. At palage ku, maski angga man ngeni, maski mag-eksplika neng mag-eksplika ing Ginu, deng taung areta, e la pa rin maniwala kaya. So, minta ne mu keng sumangin a baryu at karin menakit ya retang taung meniwala kaya, retang taung bilib kaya, retang taung sinalpantaya kaya, at karin ya menatili ing Ginu. Ginu ne ini, Ginu ne. Pero ya man aranasan na, atin taung malugud kaya, at atin taung kontra kaya. Ikayu pu pupurian yu ku ngan, pero balu ku atin mu naman taung masora kanaku. Atin mu naman taung alub da namu mayari na ku keti Betis. Bang kanita, ila naman ing magkaiket. E pu ala ku ita. You cannot please anybody, ngara pin. Bisa tamu o ali, atin taung sang-ayun kekatamu, atin taung kumontra kekatamu, atin taung malugud kekatamu, atin taung masora kekatamu, atin taung makiramdam kekatamu, atin taung maririri kekatamu, atin taung matula kekatamu, at atin taung e matula kekatamu. Bisa tamu o ali, parating makanyan. Anggang kareng anak yu, anak yu no rin, atin pa rin paboritu kang anak, atin pa rin black sheep ini, e ke buri. Ating anak malugud a malugud keka, ating anak na balamu aliwa ya keka. E ku balu pota e me tune anak. E ku balu tune, itu makanyan. So, e tamu pu alako. So, e yu pu sasayangan ing oras yung kumbinsian yu la retang taung malugud kekayu. Masira kayu lub, masira kayu oras, masira ko disposition. Deng lawen yu namu, retang taung malugud kekayu. Ila namung tutukan yu, ila namung sesen yu. Pero anggang makanyan ing sitwasyun pu, tandanan yu, ing isip ning tau, ing kabilianan ning tau, manaliwa, manaliwa. Deta pustahan, kalako ku ngeni, kalako ku keti, mayari ne ing term ku keti. Palabas kang pabulan, duduang bulan, e yu na ku balu. Ita naman bayung pari, yang lingunan yu. Makanyan pu yan, makanyan mu ing bie. Pero e ko dapat masisira kanita. Ing tutukan yu pu, ing lingunan tamu, ing pakiabaran tamu, ing panigobran tamu, na ing Dios yang masuelu kekatamu. Ing Apung Ginu, ala ya sanang asisti at asabi kekatamu. Ing panikuanan tamu, maging kalugud-lugud tamu king Dios, maging kalugud-lugud ta kaya, ing kaburian na yang tukyan tamu, ing nasa na, ing planu na, yang saliksikan tamu. At potang agawa ta ing maging malapit ta king Dios, mayanang tuki ing e gana-gana. Mayanang sunud ing e gana-gana king bie tamu. Ngana pin pu ning Salmo, panintunan ye pa ing kaburian na ning Dios, at e gana-gana tuki ngan kekayu. Seek ye first the kingdom of God, and everything will be given unto you. Kaluguran da ka ring aliwang tau, e da ka kaluguran, e bali. Basta't balu mu, kaluguran na ka ning Dios at malapit ka kaya. Ita mu ing importante. Amen. Tahimik tala pu ngening aduan king Ginung Dios ding mialiwa tamung panalangin, kayabe pu reng dakal a lagyu na binasa ta nandin. Panalangin tala mu naman deng kapatad tamung mag-birthday, i Caitlin Gozum, Joel Santos, Eileen Garcia, Virginia Magtoto, Seng Kaoleng, at Fatima Lyson. Para pu karing kapatad tamung masakit, i Arcely Lanuza ampo i Ray Rivera. At para karing sarili tang anak, karing sarili tang panalangin, tahimik tala ngening idaun king Dios. O Dios a Ginu mi, katmuan mu sana ring pusu mi, ing ala keng aliwang panintunan, nune maging malapit keka, at maging talatuki ning nanuman kaburian mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ding ain a daraun mi king kekang altar, saupan da ke sanang magkamit alang anggang kaligtasan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga, at lubus mayupaya, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing pamailasan ning kekang Anak minye sikanan para ipasyag mi ning metung yatu ing pamangabus karing sabla. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngamingan sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Hosana king kakatas-katasan. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming kapatad, ding kekaming makatua, at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanu tiru na kekatamu ning Ginu. Ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ibpa mi, Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilug a agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimu. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you pu. Kapayapan pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampan tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Panalangin pu para karing atyu karing pibale-bale da. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan kung tanggapan da ka. Dapot pauli ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, Ume ka mu man espiritual king pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pagnasan kung makisanmetung lubusan ing sarili ku keka. E mu sa paintulutan ing kapilan man mikawani ku keka. Amen. Mapilan mu pung kapabaluan, pasalamatan tala pu ring egana-ganang taung manayus king pisamban tamu ngeni. Abanggit ku na pu nandin deng ginaya kening altar. Pasalamatan tala pu ring Thursday group na masipag mig-floor wax at miglinis king kekatamung pisamban. Dakal a dakal pu salamat karela ngan. At bukas pu, Sabadu, bayu ing Domingo de Ramos or bayu ing Domingo ning Palaspas, ala tamu pung misa bukas. Alang 5:30 anticipated mass bukas. Ing misa mu pu bukas kenya katedral, misa de reng pari. Para pu ibayu de, ibayu mi ya ing sumpa ming kapamintuan ampon katapatan king kekang bokasyun anting pari. Pakipanalangin yu ke pu ikami ngan pari bukas. Pero anggang ating misa karin, ikami pung seniors, e na ke pwedeng tumagun karin. So, makiabe na kami mu pu keng live streaming. Makanyan man, pakiabe yu ke pu karing panalangin yu. Kaybat Domingo pu, ing pamamindisyon palaspas alas 6 ning abak, keni pu king stage magumpisa, mika malating prusisyon palub keng pisamban. Pasibayu pu, i-maintain tamu ing social distancing, face mask, face shield, den mung milub keng kilub pisamban. Keng kilwal, makanyan mu naman pu, social, physical distancing pu. Kaybat, soring misa keng Domingo pu, alas 6, alas 9, ampong alas 5:30. Kaybat Lunes Santo anggang Miyerkules Santo, atin tamu pung recollection alas 5:30 ning gatpanapun. Deta pa mu pu ilang i-announce ku. Okay? So, deta mu pu, dakal a dakal pu salamat king pamanagun yu, mipapangadi ta pu, bang kanita patuloy tang mililigtas kaniting COVID. Talakad ta pu. At para pu karing sabla tang intention, karing sarili tang familia, para karing kapatad tamu't kakilala, mituran kaniting virus, para pu king parokya tamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening pu. Salamat pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung laga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal, ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.